Amiga Landia. Es la amiga Landia. Ya pasó esto, lo que va a pasar por aquí, ¿no? Yo lo voy a poner, no lo voy a agarrar de aquí. Muchachito hermoso, muchachito hermoso. ¿Qué tal hora sentiste? Se levantó hasta las 11 del día. Te va a decir que no sintió que no durmió. Dice ni los solditos no se fueron al parque. Y sí, estábamos al parque, no, yo no voy. A esa hora siempre ya andan nomás dos viejitos ahí caminando. Bájale un poquito el otro. Hijo, bájale que estoy leyendo. Gordito, no se lavan las manos antes de comer, no se complican ustedes porque quebrantan el mandamiento de Dios en medio de sus funciones preciosas y no cumple tus deberes con tu padre y con tu madre. También el que maldiga a su padre o a su madre debe ser condenado a muerte. En cambio, según ustedes es correcto decir a su padre o a su madre lo que podría hacer.